Son kez orandı, son kez hor görüldüm, bak baştan başlar. Sen karışma işime de yürü uğraşamam, bir de sen karşıma çıkma. Ama her seferde ben uyardım, inadı bırak dur bu kez bulaşma. Sus bak hatalarımı bırak, bunu ben toparlarım sen bir karışma. Kaç oldu bak kaçıncı çatlak kalbine, koru onu da parçalatma. Bırak artık toplanmaz, biz karıştık arkası gelsin kaçma. Kaçmıyorum ben senden bıktım, yak ateşini yan beni de çağırma. Senden beklediğim tek şey çıkışımdan kes sesini bağırma. Ben gibi fazla söylenen MC bitki köteklerle patlanırmış. Islak elle bağlama çalanın duy başına köpekler toplanırmış. Sessizlik beklerken ben senden Good morning. Sustum her bir an görülüş. Susma bu kez bu son kapıyı kapatma. Aptalsın sen Sen yapıyor seni muydun? kandıracaklar. Dur bu kadar hızlı koşma. Gelme peşimden bakma düşme beni tanıma bile ve beni görmemiş olma. Kimse yoktu hep ben vardım bak kendine yap ama beni aldatma. Her daim biz yalnızdık git onları sustur beni çıldırtma. Sakin kalmazdım lakin yalnızım. Susmak öldürür susmak yok. Ölene kadar bana durmak yok. Korkum yalnız o ben. मैं वैसे यही सुनता हूँ। Benim o kimseden korkum. वैसे बुरा नहीं है, Sakin लेकिन इस तरह का रैप पसंद नहीं मुझे। susmak öldürür susmak yok. Ölene kadar bana durmak yok. Korkum yalnız o benden farksız o. Benim o kimseden तुम तो अभी से जेलस हो रही हो। क्या मतलब आपका? सुबह से 20 बार सुन चुका हूँ, ज़बानी याद कर लिया ताकि जैसे ही तुम जागो तो मैं तुम्हारे सामने गा सकूं। और तुम हो के खुश ही नहीं हो रही मेरे किसी भी गाने से। तो अब बताओ मैं और किसके लिए गाऊं यहाँ? और तुम्हें देखो, सही कहते हैं लड़कियों को हर गाना आसानी से पसंद नहीं आता। मेरा पसंद करना आपके लिए ज़रूरी क्यों है? ज़रूरी है क्योंकि मुझे लगता है कि शायद तुम कल रात मेरी की हुई बदतमीजी भूल जाओ और मुझे माफ कर दो, है ना? Yolun sonunu görmeden kastederlerse canını kaybedersin sen. Yolun sonuna gelmeden can bedenden ayrılmaz harbiden bilsen. Mazeretlerine vafiyette gibi मैंने भी बदतमीजी की थी। galibiyet yok. Galibiyetlerin akıbetinde kaybettin sen. और आप ना भूलिएगा to subscribe to Aan TV's YouTube channel for more details.